Pawlkhatte khaini khawng. Full bel na suak kuau kuau mah ve. Full a min bek a puau i, i bung muam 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 cihna. Sia Mung Tawng i thugenna tomno khat ngai ni maw. Pawlkhatte khaini khawng. A ui mahmah zong ui sa lo nem. Sia Hang Pau le ui nangawn bia lecin do duh kei ci. Ui duh lo teng khawng duh, tuibuk khawng muam paupau. Na dam ui a. Dam duang mah ui a. Ko nanuaite zong Methodist ah kum 70 bang om kai ciang a, tuibuk za muam ci ko a nak zat lua kai ciang. Tua pan a thakhat thu a kilumlet a, full hong suak uh. Mah ut luai le cikin bel let khan bung. Tua le ka khua uh a Methodist sia dang khat Mandalay a sem khat ka upa uh tom a cih pen. Ka na ka khua uh a ciah in. Tua le ka khuapihte khat men. Sia Pau Tom i nanuai ciah nei a he. Nanuaite a khuazang a full na suak tai ven. Ci nuam nang Methodist a na om lo luai a ci nuam luai vek. A kisial pian hi ve. Full na suak tai ven a ci le Sia Pau Tom dang. Full bel na suak kuau kuau mah ve. Ci nop na. Full a min bek a puau i, i bung muam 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 cihna. Na suak kuau kuau mah ve. Ute naute, gilvalna lai lo, thazung tatang a la piang lote, a nusia zo dingin Topan tunin tha hong guan pah hen. Amen. Ina hih tuibuk lian bilbel bang pen ei Zomite i thohkong product hi na. Nguih theih kham theih i cih cian maw, tua hi kei leh ei i thohkong ahih cianga tua kha zong na thupi cih ciat ahih hanga nguih theih kham theih hong hi cih ciat ahih cianga lem lo ina. Siapa cih dan mah ahi nguih theih kham theih tep le muam tuamtuam i cihte pen i pumpi a dinga phattuamna hong pia het lo ina natna hong guan zaw hi na. Pasian in a deih lo cih zong bel i theihsa hi na. A lam khat panin ah hih Pasian thu ahi kei zongin ah i cidamna khawl leng zong mate zat lo mah a na hoih penpen hi na. Tulaitak a zong sang khinsate a ding bel i khel vat ding haksa mahmah ding. Ahi zonga tawmtawm a khiam in ah eimah i cidamna khual in ah mate i tu i tate zong khual in ah zat loh theihtheih ding mah hanciam ni cih tua kigen nuam hi a ngei le guai, lungdam ei leh.